Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas berkat-Mu dalam membimbing hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Imamat 7. Berilah kami pengertian akan firman-Mu, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Tuntun kami, ya Bapa. Amin. Enda me peraturen-peraturen kerna persembahen penebusen. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. Asuh-asuhen guna persembahen enda igeleh arah utara batar-batar persembahen. E me ingan nggeleh asuh-asuhen persembahen tutungen. Darehna iamburken ku empatna dingding batar-batar persembahen e. Serapken tabeh-tabehna kerina, tamaken ku das batar-batar, tabeh-tabeh si i bas ikurna, tabeh-tabeh si maluti isi beltekna, piahna ras tabeh-tabeh si lit i je, bage pe bagin atena si mejilena. Imam arus nutung kerina tabeh-tabeh e i das batar-batar jadi persembahen penebusen man Tuhan. Kasa kai dilaki i bas keluarga imam banci ipanna persembahen e, tapi arus ipan i bas ingan si badia, perbahan badia kel kap persembahen e. Bagi peraturen persembahen kerna dosa, bage me pe peraturen persembahen penebusen, duana seri peraturenna, e me, daging asuh-asuhen e jadi sikerajangen imam si mpersembahkenca. Kuling-kuling asuh-asuhen si ipersembahken jadi persembahen tutungen jadi sikerajangen imam si mpersembahken persembahen e. Tep-tep persembahen pangan si enggo itasakken i dapur, ntah pe si isikapken i bas kudin, ntah pe i bas belanga, e jadi sikerajangen imam si mpersembahkenca ku Dibata. Tapi kerina persembahen pangan si la itasakken, subuk si icampur ras minak, ntah si kerah, e kerina jadi sikerajangen kesusuren Harun, janah arus maka ibagi seri sapih-sapih ia. Persembahen persadan. Si isuratken arah teruh enda e me peraturen-peraturen persembahen persadan si ipersembahken man Tuhan. Adi kalak erbahan persembahen enda jadi persembahen pengataken bujur man Dibata, arus pe ipersembahkenna radu ras asuh-asuhen si ipersembahken e, roti si la itama ragi, subuk roti si mekapal si ibahan i bas tepung nari campur ras minak saitun. Ntah pe roti si menipes isapuken sitik alu minak saitun ku je, ntah pe cimpa si ibahan i bas tepung nari campur minak saitun. Tambah si e arus pe ipersembahkenna roti si itasakken la tama ragi. Ipersembahkennalah sada bagin i bas tep-tep erbage roti ndai jadi persembahen khusus man Tuhan. Jadi sikerajangen imam si ngamburken dareh asuh-asuhen e ku batar-batar. Daging asuh-asuhen e arus maka ipan i bas wari i ja ia ipersembahken. La banci itadingken sitik pe seh pepagina. Adi kalak mpersembahken persembahen persadan erkiteken nehken padanna, ntah pe selaku persembahen erkiteken ukurna ersuruh, labo arus maka kerina daging e ipan i bas wari i ja ia ipersembahken. Tapi asa kai si tading banci ipan pepagina. Kerina daging si tading i bas wari si peteluken arus maka itutung. Adi daging persembahen e ipan i bas wari si peteluken, la ialoken Dibata persembahen kalak ndai. Persembahen e la sah, tapi ianggap la bersih rikutken aturen agama. E maka ise saja manca arus nanggung akibat-akibatna. Adi daging e si degesen ras barang-barang si la bersih rikutken aturen agama, lanai banci ipan, tapi arus maka itutung. Asa kai kalak bersih rikutken aturen agama, banci ipanna daging e. Tapi adi kalak la bersih manca, lanai ia ikira bangsa Dibata. Bage pe ise ngkuit kai saja si la bersih, subuk asalna i bas manusia nari, ntah i bas asuh-asuhen nari, jenari ipanna daging si ipersembahken e, ia lanai ikira bangsa Dibata. Tole ibereken Tuhan peraturen-peraturen si tersena arah teruh enda man Musa. Guna kalak Israel, tabeh-tabeh lembu, biri-biri, ntah kambing la banci ipan. Tabeh-tabeh asuh-asuhen si mate bana, ntah mate erkiteken ibunuh rubia-rubia si meliar, la banci ipan, tapi banci ipergunaken guna keperlun si deban. Sabap ise manca tabeh-tabeh asuh-asuhen si enggo ipersembahken jadi persembahen pangan man Tuhan, lanai ia ikira bangsa Dibata. Amin i ja pe kalak Israel tading, la banci ipanna dareh perik-perik ntah dareh asuh-asuhen. Ise si ngelanggar peraturen enda lanai ia ikira bangsa Dibata. Ibereken Tuhan tole peraturen si arah teruh enda man Musa, guna bangsa Israel. Ise si mpersembahken persembahen persadan arus maka sada bagin ibabana jadi persembahen si khusus man Tuhan. Ibabanalah si e alu tanna jine jadi persembahen pangan. Tabeh-tabeh e arus ibabana tare tenten asuh-asuhen, e maka ipersembahkenna jadi persembahen khusus man Tuhan. Arus maka itutung imam tabeh-tabeh e i babo batar-batar persembahen, tapi tentenna jadi sikerajangen imam-imam. Nahe pudi si arah kemuhen asuh-asuhen e ibereken jadi sumbangen khusus man imam si mpersembahken dareh ras tabeh-tabeh persembahen persadan ndai. Tenten asuh-asuhen e, nahena kemuhen si arah pudi, e me pemere kusus si enggo ibuat Tuhan i bas bangsa Israel nari, ibereken man imam-imam. Enda me si arus ibereken bangsa Israel man imam seh rasa lalap. Enda me bagin pangan si ipersembahken man Tuhan si ibereken man Harun ras anak-anakna i bas warina ia itangkuhken jadi imam-imam. I bas wari e iperentahken Tuhan man Israel gelah mereken bagin persembahen enda man imam-imam e. Peraturen enda arus ipatuhi bangsa Israel seh rasa lalap. Bagenda me peraturen-peraturen persembahen tutungen, persembahen pangan, persembahen kerna dosa, persembahen penebusen, persembahen penangkuhen, ras persembahen persadan. Tuhan mereken perentah enda ndai man Musa i das Deleng Sinai, i gurun pasir. E me i bas warina Musa nuruh bangsa Israel mpersembahken persembahen-persembahenna. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu yang telah kami dengar, ya Bapa. Dari setiap persembahan yang diterima Tuhan, sebagian Tuhan berikan kepada imam. Berkatilah kami, ya Bapa, saat kami memberikan persembahan, persembahan kami dapat digunakan ke tempat yang seharusnya, ya Bapa. Inilah kami, ya Bapa, tuntunlah terus hidup kami agar kami bisa hidup sesuai kehendak Tuhan saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.